Yeah, what's happening, what's happening, what's happening, what's happening? Ndi Star Tshavenda aka Sandman Kim Rapper. Vhana vha mukalaha ndo ni vhudza nda ri khou tshimbila na dzi studio. Ro vha ri La Fame Records, ro vha ri Good News Records, ra ya ra dalela ha Pity Boy Hollywood Records. So namusi ro swika Original Panda, ndi Original Panda Studios ne? Original Panda Studios fhasi ha vhurangaphanḓa ha, is it your studio? Yeah. Sky Captain. So ro swika hanefha vhana vha mukalaha ndi Manini, right? Ndi Manini vhana vha mukalaha. So ri ḓo vha ri tshi khou communicator naye Sky Captain, ri khou pfa zwo ri fhano vha shumisa hani, ri tshi khou ni sumbedza the preview of the studio. Ri ḓo dia nyana ku 360 mara Star Tshavenḓa namusi tsho swika tsho kanda tshi khou ḓo shuma hanefha. Ri ḓo shuma vhana vha mukalaha, ni songo pfa ni tshi vhilaela. 360 ya studio ngo tshi vhona zwo ri studio tsho fhelela nga hafhanoni ndi khou vhona na dzikaṱara. I'm sure if ni nyago performa kana ni nyago recorda live, ni ḓo vha covered a zwone. Yeah. So then nga ngeno kha Sky Captain ri ṱavhanye ri communicate naye. Sky Captain ndi ene mufounder, ndi vhone vhathu vho pioneer hetshi studio. Hezwi vha tshi vhona tshi itiwa dzi event hu tshi pfi Original Panda sa Saturday Jerusalema hu na event ine u ḓo ni vhudza uri hu khou itea mini nahone i khou thoma nga tshifhingaḓe, ha dzheniwa nga vhugai arali hu khou dzheniwa nga vhugai. Sky Captain ri mina munna. Yeah. Sa do ndi tshapu nga maanḓa bra. So ḓo ri vhudza vhathu itshi studio tsho originator lini, when was it established? So studio ri thoma ri thoma Original Panda nga 2016. But it was too small, bro. Yeah. Ra sa zwi vhudza uri studio, but so far u to mahola then. Yeah. Ra na something big ine ra vha ri khou pusha Original Panda na gigs and everything. Yeah. So ni tshi thoma ni na dzi co-founder kana was it only you na ni single man kana hu na vhaṅwe vhe na khou shumisana navho in the process? Nah, ndi thoma studio nda ndi single man, but after ndi thoma Original Panda then ra ndira mufhethu no pfi Rob C, so. Yeah. Then ra pusha, then ra pusha Original Panda, ra pusha music, ra pusha studio, ri two. Until then ndi tshi kona u vha na dzi parties, then ra kona u shuma nga LLC ine ra khou shuma na vhathu vhoṱhe, ri khou saina na vhaimbi. Yeah. Oh, so hu na vhaimbi vho sainiwaho. Yo, this studio is massive, man. Because pfa zwo ri na dzi artist dzine dzi under Original Panda Studios. So khamusi na tshi nga to ri vhudza uri artist mbili na musi ni sokou to amba nnyi mbili fhedzi dzine khamusi ni khou shuma nadzo, ni khou dzi bika, ni khou dzi bikulula. Ya, ri na artist ino tonga Serious the Community, zwa ita dzi jokes. Ri na artist ino tonga Muropa, ndi artist mbili dzine ra khou saina. Havha na dziṅwe artist dza 9, ro fhelela ndi na artist dza 9 na. Wena khou vhona nga kuwa producer then u ya khou ita dzi dza dzi piano na mini, then ndi producer ndi dza beat makers dzoṱhe dzine dza dzi khou ḓa da. Alright, ri ḓo ya khaye nga murahu nyana mara vhana vha mukalaha a thome ri fhedzise na Sky Captain. So ri vhudzeni ro pfa tshipfi ni khou ita event Jerusalem, what's happening bro? Hu khou iteani? Yeah, event i khou itiwa, ndi the free entrance show, ri ṅwe kone i swikelela then a ri na problem ya uri ri khou tea u dzhena nga u badela kana something. Reason being uri muṅwe na muṅwe a kone u accommodate, muṅwe na muṅwe a kone u swika in the safe place, Jerusalem, Golgotha and though. Then what we do ndi uri heiḽa event purpose yone ndi uri sa izwi ro saina vhaimbi na vhaimbi vhararu vhane vha khou launcha album, then vha tshi khou launcha album yawe we gonna just do an album ri sokou laṱela vhathuni. So i tshi khou launchiwa then ri khou rwa gigi ine ya khou launcha album ya Proseria, ya Levi ene Boledo vocalist, ya piano na ya house. Yeah. So arali muthu a khou nyanga u shuma fhano, like what's the process? Ni nga mu vhudza khamusi arali hu na dzi fee dzine dza tshadzhiwa, na dovha na mu vhudza uri arali a tshi khou shuma u a itelwa instrumental kana u tea u tou ḓa na ya wena. What's the process, bro? Yeah, bra, when we are working here, there's no need to ri ni ngo badela something or no. Ne, zwine ya tou ḓa fhedzi ri tou vha ri khou tou nyaga ini muthu. Then you come with your own talent, then we spectate you uri ni sharp na lune ri nga ri fhedza uri ri a ni need na. If we need you, then we give you a contract, then you sign the contract. After that, ra kona u ḓivha uri ri khou shuma nayo. But ni tshi khou ḓa hafha ni khou tea u vha ni khou ḓa with 3 single tracks dzine vha ni no to show that ni artist ine yo ino shambile ino pusha, because we don't need new artists but we need artists dzine dza vha blind mara dzine dza vha fhasi dzine a dzi to develop, then ri khou kona u vha ri khou bvisa dzi talent hedziḽa nnḓa. So what we need here in Original Panda ndi uri ni tou ḓa na track dzanu, then ri dzi pfe. If we need you, we take you. If you don't need you, we tell you straight what you need to upgrade na zwine na khou tea uri ni khwinise kha music wanu, then after we will take you. Yeah, wow man. I mean, kha studio dzoṱhe dzine ndo no tshimbila Venḓa, a thi vhuya nda pfa muthu a khou ri a u badeliwi fee. So vhana vha mukalaha Original Panda, I'm sure uri motive wavho ndi wo pusha talent ya Venḓa, u ita kula. Like ni khou fhiwa opportunity na sa ḓa na shuma fhano. I mean, hu khou iteani? Because vhaṅwe vha khou ni badelisa, vha khou ni charge, but now hafhanoni u khou tou ṱoḓa uri ni vhe na track tharu u sumbedza uri ino no vha na track record, ni khou shuma, ni ngo ima. So afha fhethu arali muthu a khou nyanga u kwama na inini, a nga ni wana gai? Oh, a nga dzhena kha originalpanda.co.za ine ya vha internet ya online, then hu na dzi details dzashu hanefhaḽa. A nga dzhena kha Facebook wa search Original Panda, if Original Panda Studios kana Original Panda page, hu na page mbili. Then a nga dzhena kha Facebook wa search Sky Captain, the Original Panda King, kana Sky Captain Original Panda Music Producer. Then platform dzoṱhe, Twitter, everything. Then na search Panda Music Producer or Panda Music, then ri abva in website ndi originalpanda.co.za. Sure. So ri ḓo ni itela dzi description hafho fhasi kha vhathu vhene a vho ngo zwi pfha kana vha khou ṱoḓa dzi spelling. So arali a huna hune a nga ni founela hone muthu khamusi a khou nyaga u amba na inwi uri a nga to zwi itisa a tshi ḓa fhano. Oh, if mu nyaga dzi contact dza call na then number phone dzanga 0076 0079 600 0096. Okay, a huna problem. So okay, a huna problem na mukala a ri ḓe ngeno kha producer. Hafho huna producer ine ya vha i khou shuma na mukala Sky Captain ndi co-founder, ndi founder ya hetshinoni studio, but huna producer ine vha khou vha bika vha imba khou bikulula dzi instrumental. So ri ḓo vha ri khou pfesesa khayo uri what's happening bro, ni pfi nnyi izwi zwithu zwo recorda zwo producer fhano original fhano no zwi thoma lini nahone no ḓivhisana hani na Sky Captain? Nṋe ndi pfi Bulesifo. Hezwi zwo producer ndo zwi thoma ndi kale badi, ndi nga vha ndi na vho 8 years. Right. Yeah, zwino uri ndi ḓuvha na mutukana nṋe na nṋe nda na studio tshanga site. Sure. Mara nda swike nda ḓa ḽiṅwe ḓuvha afha nda vhona a na studio tshawe tshi tshiṱuku swezwo. Yeah, then ra vha na idea uri ndi khwine ri tshi ita tshi collaborate ngori ine ndi kona something, nṋe ndi kona something. That's nice. Then arali ra uta roṱhe ri nga ita something tshine tsha vhori tshi good. Yeah, then C4 I'm sure ni yazwo ndi bomb. So zwi amba zwori afha ni vha ni you're the bomb bro. When it comes to the production, it's the bomb. No more for upfi C4. So C4 arali muthu a tshi khou ḓa fhano ni ya mu itela instrumental. Yeah, ndi mu itela instrumental. Okay. Vhana khori u khou ḓa na instrumental tshine tsha vha tshi khou tou remikiwa. Tshi khou itisiwa hani. Oh, so ni assembla na dzi beat arali muthu a ḓa na beat a khou nyanga u itelwa ya bva iso. Yeah, iso. Okay, so a khou ni ṱoḓa a khou nyanga u ni kwama in terms of beat and production, u ni wana gai? Nṋe a nga ngwana kha Facebook ndi pfi Bulesifo. Alright. Kana kha WhatsApp u ḓo tou ṅwala nomboro dzanga. Dzi re mini phone number kha vha vhudze, nṋe ndi ḓo dovha nda dzi ṅwala kha description hafho fhasi. 068 543 8917. Ndi ḓo dovha nda dzi ṅwala afho kha vhathu vhene a vho ngo ḓi pfha. So yeah, huna artist hafhanoni ine hu khou pfhi ndi ya Original Panda ine ya pfhi Muropa. So ndi ḓo amba naye nda pfha zwa uri ene experience tshawe tsho shuma fhano tsho mu fara. Kha ḓe nga ngeno ri thome ri ambe na vhathu ri pfhe zwa uri Muropa sa artist ine ya khou shuma Original Panda, what's the experience? Avha vhathu vha khou ni fara hani nahone no no guda zwifhio khou shuma fhano, no no aluwana kana ni tshe hune no vha ni hone ni tshi ḓa ngeno? A to ri azwo zwino zwithu zwi sharp. Tshiṅwe na tshiṅwe tsho tshi sharp. A huna tshine a tshi khou tshimbila. U bva tshe nda ḓa nda shuma fhano, khou thoma u vha nṱha nyana, ndi thoma u ḓivhea. Vha khou ni fara sharp. Yeah, sharp uza nga maanḓa. So ro vhonani kha poster fhaḽa ya Jerusalema hu khou pfhi hu na event nga dzi 31 dza which month is it now? October. October 2020. So event i khou itelwa Jerusalem Paradise Thohoyandou. So no zwi pfha, if ni tshi khou ṱoḓa u ḓa ndi ḓo ni siela dzi description, ndi ḓo uploada poster afho na i vhona. So Muropa ini ni ndo ni vhona kha line up. Ni vhathu vha nga lavhelela mini kha performance yaṋu? A ri ḓo vha ri khou rwa blind. Alright. Huna nda dzhena hu ya ḓo vha vhudze. Yeah. Ha vha huna nda dzhena hu ya vhilingana. A ḓo ri khou vhilinganya. Yeah. So a huna lufhio luimbo lune lu hot lune khamusi ni ḓo lu perform lune vha fene dzaṋu dzi nga lu lavhelela, ngori ndi a zwi ḓivha zwa uri muimbi muṅwe na muṅwe hu na luya luimbo lune a sa lu performa fene dzi a ṱuwa hayani dzo kwata. Tshelede vha funa yone. Havhalani tshelede vha funa yone, ndi yone track ine nda nga ri zwino ndi yone ine i khou ntakula nga maanḓa. So Muropa vhathu vha ni wana gai? Can you leave your social media handles, the Facebook, the Twitter? Vha nga ni kwamisa hani? Vhathu vha checka Muropa tsha muimbi kha Facebook kana Muropa muimbi roro, kha Twitter ndi Muropa wa muimbi, kha Instagram ndi Muropa wa muimbi. So muzika waṋu u wanala gai? Do you have music on any digital platforms kana ni vha ḓi wanisa hani music waṋu vhathu? How can you get a hold of your music? Sa zwezwiḽa zwe Sky ambisa zwone vha to checka original phanga kha dzi website vha ḓo zwi wana. Oh, kha website ya original phanda ndi ḓo dovha nda i vhea afho kha description nga fhasi sa ngori zwi a tshiṅwe tshifhinga muthu a tshi khou amba ni nga wana uri a ni ngo zwi pfa spelling, so ndi ḓo zwi ṅwala. So ndi ini ni noṱhe artist ne khe vha vhathu vhoṱhe vha re afha. Okay, vhana vha mukala, ndi nṋe Star Tshavenḓa aka Sandman Kim Rapper. Ndi ḓo dovha vha futhi nda ni uploadela process ya musi ri tshi khou shuma, mara for now that's it, I'm signing out. Nda a ṱangane Jerusalema nga Saturday 31, u dzhena ndi free entrance. Ndo ni vhudza uri ndi ḓo ni itela poster afho uri ni vhone uri hu ḓo vha khou performa vhonnyi na vhonnyi na vhonnyi. Nda.